АллахӀа сигалара цӀерагӀа баьнна мел, пайхамара, пайхамара зурраш дика салаватагӀа баьнна мел. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьлера гешт дар дехарах, шадах доагӀарах, къонахарах, дийшах Дала вайх баьнна мел. صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьлера салот-салам хилда цунна. Дала ший элча вайтар Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар Даьла. Даьла, Даьла, ший мотора асас, ма къали буши тойоджи. Устаз Хьажи Даьла, Даьла. Даьла, ший устаз, Аллаху Акбар, шан дера Даьла. Бакъдолча аьттув мурдаш бусалба дин Ӏийсан ер Даьла, Даьла, саьна хин бара. Дала ший дукха везача элчан духьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна мохк мел бе, са де, совгӀат махьан де, нури бе, беркате бе, Дала дакъа бе, хьаспаш балийча вале, Дала хьаспаш. Хьаспаш балий висар, Дала дарж лакхдолда, мохк со йоаккхийла. Дала ший шафаӀат. Амин. Ший устаз, кхоачаш унга вайга. Амин. Амин. Мегар хьо ял. Мухьаммад Соккури. Мухьаммад Мегвара. Мухьаммад Файсал. Мухьаммад Мияхья. Зулам юкъе, зен юкъе, наха иштта деза. Имас таӀаса вале. Шоаш бола вахаш бола тӀера юкъе. Из сагӀа нахча бехар хаза. Молча сагӀа, сагӀа. Из эггара дика оха дер хӀуд. Ун виъ, виъ дезал, тхона новкъост вута вуд. Эздел дар ун, гӀулакх дар ун ший. Иштта эздел гӀулакх, хоза гӀулакх тохкаш. Вута дезал бу. Бу вуд вет, Даьла йой. Даьла еш. Даьла еш. Нах мел маша волаш, нах яхийтар нах ши ду. Массари да къоабал йила. Массанена Даьла, Даьла чу устаз раьза хилва шоана. Хоза хьавӀашагӀкхийтар, хоза гӀулакх, дӀадакъа ваха. Дала гешт хинна долда, Дала лакхе гунахь болба, вай болба, вай гунахь болба. Хоза ши нах да вай дий, шун хьаждер да хӀу, Ӏумари да хӀу. Дала зерат долда массане, Даьла духьал вай вӀашагӀкхетар. Ховсар ши нах да вай. Аз е Ахьмад бехар дехьа хам хош ба. ДӀахо шин турпал бехар укхазахьа боагӀаргба. ДӀаволла моттиг сипсагӀа хила. Даьла духьал массане, Дала яхар ба, я дӀавода, дӀавода, вий юхе висар шайтӀа, вӀаштӀехьадоалар сагӀа кхета, чувала йоах. Даьла духьал вай вӀашагӀкхетар массане. Ӏалауддини Мухьаммади шиъ хьачуотта. إلا الله.